Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, sakramentu hte seng ai lam hpe bai karan kachyan mayu ai. Sakramentu ngu ai chyeju kumla gaw, shinggyim masha ni hpe chyeju akyu ara jaw ya ai. Dai chyeju akyu ara hpe shalaw jahtam ya ai. Madi su hkum nan gaw de da ya ai. Mu mada lu ai masat kumla ni rai nga ai. Rai yang, sakramentu ngu ai chyeju kumla hpan gade nga a ta? Hpan sanit nga ai. Langai hta gaw, kashin kamun chyeju kumla, lahkawng, mara raw ai chyeju kumla, masum, chyoi pra hkum chyeju kumla, mali, n-gun shaja chyeju kumla, manga, num hkungran ai chyeju kumla, kru, jau shatai ai chyeju kumla, sanit, namman chya ai chyeju kumla ni rai nga ai. Dai hta e, kashin kamun hte mara raw ai chyeju kumla gaw, wenyi asak hpe sak hkrung shangun ai chyeju kumla rai nga ai. N-gun shaja chyeju kumla hte chyoi pra hkum hkam ai, namman sau chya ai, jau shatai ai hte num hkungran ai, ndai chyeju kumla ni gaw, wenyi asak hpe n-gun byin shangun ya ai rai nga ai. Chyeju kumla sanit hta e kalang sha hkam la mai ai chyeju kumla ni gaw, kashin kamun, n-gun shaja, jau shatai, ndai sakramentu chyeju kumla ni rai nga ai. Kalang htan lai nna hkam la mai ai chyeju kumla ni gaw, chyoi pra hkum sakramentu chyeju kumla, namman sau chya ai sakramentu chyeju kumla, num hkungran ai sakramentu chyeju kumla, ndai ni rai nga ai. Shawng nnan e, kashin kamun chyeju kumla hpe karan kachyan mayu ai. Kashin kamun chyeju kumla gaw, shawng nnan hkam la ra ai chyeju kumla rai nga ai. Bai nna e, kalang mi sha hkam la mai ai rai nga ai. Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 5 hta, kashin kamun n hkam la ai masha gaw, sumsing mungdan de n shang lu ai. Hka hte wenyi e bai n shangai ai masha gaw, Karai Kasang a mungdan hta shang lu na n rai, nga nna e tsun da ai. Dai hte maren sha, Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 9, Marku laika daw kaba 16 daw kaji 16 ni hta mung mu lu nga ai. Kashin kamun chyeju kumla gaw, Hkristan prat a npawt nhpang madung rai nga ai chyeju akyu ara ni hpe hkam la lu na matu chyinghka mung rai nga ai. Kashin kamun hkam la ai a akyu chyeju ni gaw, npawt shahpyit mara sai mat wa ai. Asak kaba ai masha hkam ai rai yang, npawt shahpyit mara hte hpawn rai nna, tinang galaw ai mara ni mahkra mung shatsai shaprai kau ya ai hkrum ai rai nga ai. Bai nna e, Karai Kasang a kasha majing tai wa ai. Nawku Hpung a kasha majing tai wa ai. Kaga chyeju kumla ni hpe hkam la lu na matu chyinghka hpaw la ai. Karai Kasang a mungdan hta ngwipyaw ai sanli wunli akyu chyeju hkam la na ahkang lu la ai. Kashin kamun hpe hpan masum hku na e hkam la mai ai. Langai hta gaw, hka hte kashin kamun hkam la ai. Lahkawng hta gaw, myit sharawng awng ai lam hte hkam la ai. Masum hta gaw, sai hte hkam la ai lam rai nga ai. Masha langai gaw, hka hte kashin kamun hkam la na ahkaw ahkang n mai byin ai shaloi, mara ni hpe myit yawn myit malai nna, myit hte hkam la ai lam rai nga ai. Asai ngu ai gaw, hka hte kashin kamun garai n hkam shi ai masha, Karai Kasang a matu asak jaw si hkam ai lam hpe tsun ai rai nga ai. Ma chyangai ni hpe kashin kamun hkam ya ai lam, Yawhan a laika daw kaba 3 daw kaji 1 kaw na 6, hkum shan shaprat ai gaw hkum shan, wenyi shaprat ai gaw wenyi rai nga ai. Dai majaw hka hte wenyi e bai n shangai ai wa gaw, Karai Kasang a mungdan hta shang lu na n rai, nga nna tsun da nga ai. Ma chyangai ni mung si chye ai rai nga ai. Shanhte si wa ai shaloi, Karai Kasang a mungdan du lu na matu kashin kamun ra nga ai. Kahtan hta hka jaw ai lam mung dai hku rai nga ai. Hkalup hkam ai rai rai, hka jaw ai rai rai, kumla madun dan ai lam sha rai nga ai. Hka hta lup ai gaw, shara shagu hta n lang lu ai majaw, akyu yawm nga ai. Hka jaw ai gaw, shara shagu hta lang lu nga ai. Masha yawng hta lang lu ai a majaw, akyu grau pru nna, anhte Katolik nawku hpung ni lang nga ai mung rai nga ai. Anhte kashin kamun hkam ai gaw, Yawhan a kashin kamun hkam ai lam rai kun? Madu Yesu a kashin kamun hkam ai lam rai kun? Yawhan Baptista a kashin kamun ngu ai gaw, myit malai ai hte seng ai kashin kamun, hkye la Madu du wa ra ai majaw, shi hpe chye chyang hkap la lu na matu, lam hkyen lajang ai kashin kamun sha rai nga ai. Madu Yesu a kashin kamun gaw, hkye hkrang la ai kashin kamun rai nga ai. Lahta e tsun lai mat sai akyu chyeju manga hpe jaw ya ai kashin kamun lam rai nga ai. Dai majaw, anhte lang ai kashin kamun gaw, Hkristu jaw ai kashin kamun rai nga ai. Hpung nkau mi gaw, Yesu mahtang Yawhan Baptista kaw hkalup hkam ai majaw, Yawhan gaw Yesu hta grau ai. Dai majaw, Yesu a kashin kamun hta Yawhan a hkalup gaw grau nga ai, nga nna sharin nga ma ai. Dai zawn sharin ai lam gaw shut shai nga ai. Dai majaw, dai lam ni n jaw ai ngu ai hpe, ndai ja chyum mungga ni hta mu lu nga ai. Mahte a laika, daw kaba 3, daw kaji 11 kaw na 17, Marku a laika, daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 11, Luka a Luka laika, daw kaba 3, daw kaji 15 kaw na 22, Luka laika, daw kaba 7, daw kaji 18 kaw na 28, Yawhan a laika, daw kaba 3, daw kaji 22 kaw na 30, ndai ja chyum mungga ni hta hti yang mu lu nga ai. Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha, hkye la ai Madu rai nga ai a majaw, Yawhan hta grau kaba nga nna, shi a kashin kamun lam mung grau kaba nga lu ai. Dai majaw, hkye hkrang la ai hkrum lu na matu gaw, Hkristu shabyin tawn da ai kashin kamun hpe hkam la ra nga ga ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.